Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ikhwani wa ahbabi al-kiram, Romzan Córifor ahérottú arekkán dhoóñr ebadot asé, íba óilde zakatul fitror ada gorón. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, añára zedún musolman así, mumin banda bandi ókkol así, añára beggúnor uore Romzan Córifor ruzar ahérottú zakatul fitr niyalon, yián de asé añárar uore foroz. Góror mazé zedún asé, íin beggúnolla, gura óiti, bura óiti, gulam óiti, azad óiti, íin beggúnolla, maiya óiti, morot óiti, beggúnolla. Toi ze taráttu háito loito asé, ítara zakatul fitr íba ada goríbo. Hámaha zakat foroz honó zorurot no. Bout maincé yián golot buzé, zakat foroz noóile fitara zakat diya no foré en buzé. La, hámaha diya foribó. Yar baade dibo de hon hon cizottú dibo, hotúnot dibo. Yián dibo de háde cizottún. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam sahabi Abu Said radiyallahu anhu tañí aró sahabaye keram ókkole boyan goijjé de, فرض علينا النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، يعني صاعا من طعامنا. Añára hái de cizor bútottu ek sá, ek sá hoilé 3 cér, 3 cér ottú ekkíni gorí hom eriya. Tóile hé zomanar maze tomor háito, házur háito, buwaiya dud háito, ata háito, zobib háito, ziín háito eriya. Añára e zomanar maze ziín hái, añára híin diyum deri. Tóile 3 kiló. Ekzonolla 3 kiló kiló diyum. Hottú diyum? Idor 2 din agottú ada goillé sóiyi ói zaibói goi. Idor 2 din agottú. 28 tarík, 29 tarík inor maze di faribá. Ebbe no faródde óile idor nomaz foitto zaibar agottú di féla foribó, ada gorí féla foribó. Toi bout maincé hoó de ki, thiañ dile solibó, thiañ dile óibo. Maincé hoó de soil no lo. Zetará soil no lo, ítarattú íba, ítara miskin no deri, ítara hájotmand no deri, ítara no diba deri. Lekin thiañ don na yián Rosul sallallahu alaihi wasallam torika no. Sahabaye keram ókkolo no de thiañ, Rosul sallallahu alaihi wasallam ó thiañ dito no hoó. Thiañ añára zodi didde óile, thiañ didde óile íba Rosul sallallahu alaihi wasallam torika mutabek borabor no óibo. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk, ya ikhwani wa ahbabi al-kiram. Te añára zakatul fitrore ada gorí félaiyum. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.